pengkhianatan terhadap hukum Aceh Merdeka, Sumpah Aceh Merdeka, Deklarasi Seutapangeur Aceh Merdeka, Kanun Meukuta Alam Aceh, Kesultanan Aceh watée jameun Sultan Iskandar Muda, dan hukum syariat Islam nyang peuet boh nyang meudasar, dasar hukum Islam, Quran, hadis atau sunnah Rasul, kias dan ijma ulama, dikhianati oleh kelompok Gerakan Aceh Menyerah yang dijak Wahya Singki tanpa persetujuan wali dan tanpa perintah wali. Nyang teken nyan ijak bak keupeuet, sa dua lhée hana ijak, lôn saksi udeb mantong, kecuali awak laén reka-reka. Karena bahkan paspor jih mantong ka itheun di Sweden, icok suaka. Tho, wali nanggroe sipa-i uroe nyoe di dalam nomenklatur sipa-i. Dan secara hukum internasional, jih ka demisionir, karena jih subjek hukum, ka dikeureuja bak sipa-i. Pane na lom perjanjian MoU nyan? Karena ka demisionir kan, subjek hukum jih ka berubah menjadi pegawai daripada sipa-i. Jadi pihak yang berdamai hana lé. Ka demisionir ikheun. Nyoe dari perspektif Aceh Merdeka beuh. Nyoe tamumat pakai logika akal sehat, akal beuh. Sehat Aceh Merdeka geumumat ngon ideologi Islam Aceh. Sabab hana akan sehat logikanya ketika hana mumat ngon hukum. Sabab bak ureuëng pungo hana, bak ureuëng pungo ureuëng mabök hana geuyue seumayang, hana geuyue puasa lé Allah. Maka geupeugah lé Allah inan jeulaih kan, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Hai ureuëng-ureuëng nyang beriman, hana geuyue puasa keu ureuëng muslim, ureuëng Islam. Keu ureuëng nyang beriman di dalam, karena di dalam Islam nyan ureuëng beriman. Ureuëng pungo nyan ureuëng Islam, tapi hana geubri puasa karena jih hana warai. Dalam Aceh Merdeka lagée nyan cit, hanjeuet lé tapeugah pemimpin uroe nyoe, hanjeuet lé jih tapeugah Aceh Merdeka. Karena jih ka puong ngon Pancasila, ka dipeujak hukum Pancasila, ka jeuet keu gubernur Pancasila, ka jeuet keu bupati Pancasila, ka jeuet keu wali nanggroe Pancasila. Kabeh jih urusan ngon Aceh Merdeka. Jadi bék peugah lé pemimpin Aceh, panglima nyoe ka na kafé, hana, nyan propaganda geukheun di dalam ileumé politik. Nyang geukheun pengkhianatan terhadap hukum negara Islam Aceh dan Aceh Merdeka dan Tuhan mantong ditém peungeut watée lheueh meusumpah. Nyang meusumpah nyan kan ikatan pribadi manusia terhadap Allah kan. Karena hana istiqamah jih diingkar adanya. Walaupun dia peugah bayeue kifarat, nyan urusan pribadi jih lah. Jadi ketika dikalon oleh masyarakat umum dan oleh bangsa Aceh, itu pengkhianatan terhadap hukum negara Islam Aceh. Nyang kheun pengkhianat nyan dasar hukum jih nyan teuntang bukti. Bukti jih ka keu lé Quran ateueh ulée, ka keu lé Islam ateueh ulée, ka geureuda beurhala Pancasila. Tiep uroe jak tabek-tabek bendera merah putih ka lé bintang buleuen. Nyan bukti Teungku Naga. Nyan bukti geukheun. Ya. Tanyoe harus to be honest kan. Harus jujur untuk mengatakan pandangan geutanyoe peue. Tanyoe hana tapeugah salah beutôi uroe nyoe. Nyoe pemahaman di dalam hukum. Nyoe bak lôn nah. Kan gua kan. Göt, terima kasih. Dia diskusinya semangat. Cuman diskusinya ka bias. Bunoe kan cerita pernyataan, hanya kan dari perspektif Aceh Merdeka, setiap ureuëng ka dikerja sama ngon Indonesia, nyan mamandum level, mamandum status sosial dan predikat sosial jih, peu kheueh ulama, peu kheueh teungku, peu kheueh profesor, peu kheueh soe mantong termasuk pejuang, panglima, broken. Nyan dengan sendiri jih hana lé urusan ngon Aceh Merdeka. Nyoe nyata mumat ngon hukum Aceh Merdeka, nyan dari perspektif Aceh Merdeka. Soe mantong hana piléh pareut. Meunyoe geutanyoe tapakai akal sehat. Jadi bék na terkesan ilong hana peue-peue, nyan strategi awak kamoe meujeuet gubernur 5 periode sapo, 25 thon sapo. Keu lagée nyan jih. Sabab tanyoe, akal sehat nyan baru meuteumé ketika tanyoe bersandar dengan hukum. Jadi di Aceh nyan kan na dua boh hukum. Hukum penjajah ngon hukum Aceh Merdeka atau Aceh. Jadi nyoe harus tapahami lé, mandreuk kan nyoe kan bias diskusi tanyoe. Akhé jih, sebetul jih geutanyoe ka carong. Gara-gara hana tateupat dong, hana teupat mumat, persis lagée aneuk miet ban di meutak teh nah. Rubah lé siat, ibeudôh lé, rubah lé. Pakon geupeuduek aju kayée nan puta-puta bak kayée, keunan jameun tanyoe karena kon ureuëng kaya ureuëng Aceh. Walaupun mumang siat, ureuëng ka jijak. Antu watée ka jijak, antu mat bak tameh, ikat runong, ijak bacut-bacut. Jadi meuneumat akal sehat nyan, hanjeuet jitadu akal sehat penjajah ngon akal sehat pejuang. Sekalipun Lagèe bunoe cara seumike bansa Aceh nyoe kan harus jeulaih lé. Jadi ketika bah takheun nan karena pih ureueng ka jiteupeue mandum. Mudi CS aju takheun. Hasanul geupeugah pernyataan bahwa yang mati lam konflik. Nyoe kan taurai satu kata-kata boleh. Enteuk tapeuteupat pengkhianat, horot jeuet takheun pengkhianat ketika bansa nyan hana imumat lé ngon huköm. Huköm peue? Beureukan meuseu dimeusumpah ka karena Allah, dimiyueb peukheun di ateueh Quran, dipeuduek ateueh ulèe, malah dimat Quran, beujeuet keu teuntra fisabilillah Aceh. Tiba-tiba ikoh budi, dipeubuat teuntra, diteurimong amnesti dari penjajah. Nyoe dari perspektif Aceh Merdeka, beuh. Beda salah. Yang dipeumulia Pancasila, tapi dipiôh droe ngon Quran. Nyan kan kemunafikan, kan? Nyan di sinoe deuh bahwa dikhianati perjuangan, tetapi jih ka dibela kepentingan penjajah dari perspektif Aceh Merdeka, lé. Nyan dapat pengkhianat lé. Maka lôn peugah, kelompok lhèe boh kelompok bandit, bandit nyan hana huköm jih. Ha, bèk salah, bahkan takheun bandit, memang bandit hana huköm jih. Negara mantong hana akui, ya. Maka filem bandit nyan watèe tanonton nyan, ikheun trailer nyan, bahasa-bahasa filem nyan. Pakon jeuet keu bandit, karena jih hana memang huköm, dilawan jih, polisi lawan, teuntra lawan, lam filem lah dah. Ha, jadi lhèe boh kelompok bandit di Helsinki, nyoe tapeuteupat pengkhianat lé, tu baru tapeuteupat Teungku Pancasila. Jadi, pengkhianatan terhadap hukum Aceh Merdeka, Sumpah Aceh Merdeka, Deklarasi Sapangar Aceh Merdeka, Kanun Meukuta Alam Aceh, Kesultanan Aceh watèe jameun Sultan Iskandar Muda, dan hukum syariat Islam yang peuet boh nyang meudasar dasar hukum Islam, Quran, hadis atau sunnah Rasul, kias dan ijma ulama, dikhianati oleh kelompok Gerakan Aceh Menyerah yang dijak oleh Helsinki tanpa persetujuan wali dan tanpa perintah wali. Nyang teken nyan ijak bak keupeuet, sa dua lhèe hana ijak. Lôn saksi udép mantong, kecuali awak laén reka-reka. Karena bahkan paspor jih mantong ka itheun di Sweden, dicok suaka. Soe? Wali nanggroe sipa-i uroe nyoe di dalam nomenklatur sipa-i. Dan secara hukum internasional jih ka demisionir karena jih subjek hukum, ka dikeureuja bak sipa-i. Pane na lom perjanjian MoU nyan? Karena ka demisionir kan, subjek hukum jih ka berubah menjadi pegawai daripada sipa-i. Jadi pihak yang berdamai hana lé. Ka demisionir ikheun. Nyoe dari perspektif Aceh Merdeka, beuh. Nyoe tamumat pakai logika akal sehat, akal beuh. Sehat Aceh Merdeka geumumat ngon ideologi Islam Aceh. Sabab hana akan sehat logikanya ketika hana mumat ngon hukum. Sabab bak ureueng pungo hana, bak ureueng pungo, ureueng mabök hana geuyue seumayang, hana geuyue puasa lé Allah. Maka geupeugah lé Allah inan, jeulaih kan? "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Hai ureueng-ureueng nyang beriman, hana geuyue puasa keu ureueng muslim, keu ureueng Islam. Keu ureueng nyang beriman di dalam, karena di dalam Islam nyan ureueng beriman. Ureueng pungo nyan ureueng Islam, tapi hana geuyue puasa karena jih hana waras. Dalam Aceh Merdeka lagèe nyan cit, hanjeuet lé tapeugah pemimpin uroe nyoe, hanjeuet lé jih tapeugah Aceh Merdeka. Karena jih ka puong ngon Pancasila, ka dipeujak hukum Pancasila, ka jeuet keu gubernur Pancasila, ka jeuet keu bupati Pancasila, ka jeuet keu wali nanggroe Pancasila. Kabeh jih urusan ngon Aceh Merdeka. Jadi bèk peugah lé pemimpin Aceh, panglima nyoe ka na kafé, hana, nyan propaganda geukheun di dalam ileumèe politik. Nyang geukheun pengkhianatan terhadap hukum negara Islam Aceh dan Aceh Merdeka dan Tuhan mantong ditém peungeut watèe lheueh meusumpah. Nyang meusumpah nyan kan ikatan pribadi manusia terhadap Allah kan. Karena hana istiqamah jih diingkar adanya. Walaupun dia peugah bayeue kifarat, nyan urusan pribadi jih lah. Jadi ketika dikalon oleh masyarakat umum dan oleh bangsa Aceh, itu pengkhianatan terhadap hukum negara Islam Aceh. Nyang kheun pengkhianat nyan dasar hukum jih nyan teuntang bukti. Bukti jih ka keu lé Quran ateueh ulèe, ka keu lé Islam ateueh ulèe, ka geureuda beurhala Pancasila. Tiep uroe jak tabek-tabek bendera merah putih ka lé bintang buleuen. Nyan bukti Teungku Naga. Nyan bukti geukheun. Ya. Tanyoe harus to be honest kan. Harus jujur untuk mengatakan pandangan geutanyoe peue. Tanyoe hana tapeugah salah beutôi uroe nyoe. Nyoe pemahaman di dalam hukum Islam Aceh Merdeka. Tamumat ngon hukum sipa-i uroe nyoe. Sipa-i jih cungkir balek, didong cot, ditém maté, dimé teuntra, dimé budé, dimé poh ureueng Aceh. Dasar jih peue? Na dasar cit awaknyan. Pancasila. Akal sehat jih peue? Akal sehat manusia, tapi berpedoman kepada ideologi Pancasila. Tinggai tapiléh nyoe. Horot neupiléh. Saban cit tatham cit, nyan kan pilihan ureuëng. Karena di dalam ungkapan dan pernyataan lôn nyang kheun sidroe narator bernarasi dengan fakta data secara akurat ikheun lam bahasa Inggris. Akurat lam bahasa Inggris. Indonesia dimumat hukum. Tapi kon hukum bansa Aceh, hukum droe awaknyan geukheun Pancasila. Pajan lahé Pancasila? 1 Juni 1945. Awai nyan yang disahkan oleh si Presiden Soekarno 18 Agustus. Hanjeuet 1 Juni. Maka awaknyan meudawa teupeu antara 1 Juni ngon 18 Agustus. Karena Pancasila adalah dasar hukum. Ideologi Pancasila nyan adalah meuneumat bansa Indonesia. Meunyoe na ureuëng Aceh uroe nyoe ka mumat ngon Pancasila, ka jeuet keu lamiet jih, ka jeuet keu teuntra, ka jeuet keu TNI, ka jeuet keu polisi, ka jeuet keu gubernur banmandum. Peue urusan lôn ngon Aceh? Karena ureuëng Aceh na ideologi, ideologi Islam. Meunyoe tanyoe muphom sejarah peradaban Aceh. Meunyoe na ureuëng Aceh uroe nyoe ka diingkar. Ha, nyoe kan na relevansi jih dengan pernyataan si Munir, si Hasanul kan? Ha, bahkan karena ijih memang ureuëng hana teupeue sejarah. Lam bahasa indah jih geukheun amnesia historis geukheun. Na konflik di dalam ulée jih, pungo ulée jih nyan hana teupeue geukheun amnesia, sindrom amnesia geukheun tentang sejarah. Ketika bansa nyan hana teupeue sejarah Aceh, ijih dihina Aceh, dihina peujuang, dihina banmandum. Hana jih tapeugah salah jih, memang jih hana teupeue. Jadi meuna punishment, na penalti, penalti peue? Na denda terhadap ureuëng lagée nyan karena jih duek di Aceh, ipeukaru Aceh. Dan Indonesia uroe nyoe ditinggai dipeukaru Aceh dengan berbagai propaganda jih. Termasuk dipeujak proxy kan, ureuëng pihak ketiga, proxy war. Dipeugah lom Kadarenstan, di miyueb tanoh kerja awaknyan. Jadi dari perspektif Indonesia, iji ide ite meudang cit, nyan Indonesia Aceh nyang ata awak kamoe. Pajan ata awak kah? 17 Agustus 1945. Man jiôh sigohlom nyan hana mulai meuyak deupeu kamoe. Meuhan ka peudeh kutimbak keuh. Kan lagée nyan bahasa awak. Jadi cara pemahaman bansa Aceh uroe nyoe keuh nyang teungoh taperbaiki. Sehingga geutanyoe bék jeuet di-brainwash, dicuci utak lé doktrin-doktrin Pancasila nyan, lé teungku-teungku Pancasila nyan. Nyang ulama-ulama nyan dipeugah droe peudong partai, sah-sah mantong. Karena partai nyan berideologi Pancasila, kan ideologi Islam. Jadi uroe nyoe bék lé tapeugah jih ulama. Ulama madein sipa-i, teungku madein sipa-i, kon madein Aceh. Nyoe harôh jeulaih ilée. Sabab geutanyoe roh tameudawa keutika geutanyoe hana tamuat huköm. Lagée awak teuntra Aceh Merdeka uroe nyoe na, Tuhan mantong item peungeut pulang ureuëng, ubit that kan? Keutika manusia nyang hana yo lé keu Tuhan, lagée awak TNI, polisi, ipoh ureuëng Aceh, itimbak ulama, itimbak teuh, dipoh teuh, dipuroe lawan, dihantam teuh, iji kareuna jih hana yo keu Tuhan. Teungku Wahas hana patéh-patéh peue? Sabar di, Pak Pres, sabar di, enteuk habéh-habéh gok peugah ban, silakan ron, dak mi teungoh jeuem jeuet cit. Keu nyan hana peue nyan sipak uyu-uyu, lôn sipak apa? Abang nyan penting. Beuna lah ni. Iji han jeuet tapeuteupat Aceh nyoe meunyoe na tahun tujoh. Ha, geutanyoe kon pura-pura nyoe, peukara maté ureuëng. Hana toleransi dalam perjuangan Aceh Merdeka. No tolerance. Be patient, ya, well. Be patient is well, but toleransi no. Sorry. Tanyoe harôh teugah tanyoe. Tipai lagée nyan cit jipeujak buet. Tanyoe hana toleransi nyoe. Macam-macam jih. Ha. Ulôn ka dua jeuem kupreh hana saba lagoe. Bahkan keutika lôn peugah haba hana utak dan hana adab. Maka peureulée tapeurunoe adab keu bansa Aceh. Yo, ni nyoe kan ceramah, kan pidato, neubi bebe mampu, neubi u, tamang lé gob pendeng yo ba. Bèk lé, Teungku Naga, ka, silakan, Yang Mulia. Karena ijih han jiteurimong ata tanyoe nyoe. Nyoe kan bagian daripada propaganda cit kan, maka wajar watée geutanyoe berhadapan dengan antek penjajah dan lamiet-lamiet penjajah dan milisi. Maka pertaruhan nyawa bansa Aceh nyan, pertaruhan harta benda bansa Aceh nyan, pertaruhan agama bansa Aceh nyan ka diperjualbelikan oleh kelompok-kelompok nyang ka gadôh marwah jih, nyang ka gadôh identitas jih, nyang hana lé dimumat deungon rakweuh indatu jih, sabab ka dimumat deungon rakweuh babu uroe nyoe. Nyoe keuh saboh pengkhianatan. Cara seumiké Aceh Merdeka jih jelas. Keutika jih hana jibela lé Aceh, jih kon lé bansa Aceh. Watée takheun lagée nyoe han jiteurimong. Beungéh kan? Dan di geutanyoe pih wajar beungéh keu awaknyan. Karena awaknyan bertindak dan menjelma sebagai penjajah dan pendatang haram dan perampok dan pembunuh. Pakon ureuëng Aceh uroe nyoe kaya keuh? Maka peunyakét ureuëng Aceh uroe nyoe, Peunyakét ureuëng Aceh uroe nyoe phon yoi keu maté, yoi peujak peurintah Allah, dan yoi keu gasien. Aceh toh nyan. Aceh-Aceh nyang ipeubloe Aceh demi kepentingan penjajah. Nyoe kan na kelompok-kelompok yang dipelihara oleh Indonesia uroe nyoe. Jadi, tanyoe bèk lé tapeurayeuk huköm nyan. Hareuem bagi bansa Aceh jak peugah-peugah jih ulama. Mulia bak awaknyan, nyan dipeuulama keudroe awaknyan. Hanjeuet takheun ulama ketika ka dihina darah dan nyawöng bansa Aceh. Meukafé blah di laôt Belanda mantong hantom ikheun keu peujuang Aceh. Bui mantong hantom ikheun dan hantom ikab bansa Aceh peujuang Aceh. Asèe mantong lôn ikab peujuang Aceh. Tetapi karena asèe-asèe peulara lé Jawa uroe nyoe dihina perjuangan Aceh. Peue salah lagèe nyan peugah? Tanyoe hana taseubut nan meunoe kan? Tetapi ka dilakèe. Nyoe kan persoalan antara hana mangat hana mau itu. Hana istilah jih. Dalam demarcation ikheun, demarkasi perjuangan, harus taci garéh jih. Adoe lôn meunyoe ka itamong TNI, watèe singoh beureutoh prang di Aceh harus kuci garéh jih. Ho ka piléh ka adoe, ka piôh TNI peue ka tamong keunoe ka. Meuhan jih payah takot-takot. Nyan baru bansa Aceh peujuang. Kon meu'en-meu'en, ék lam TikTok ya hi keunoe ya peugèh haba gob. Oleh nyan hana adab. Kan binatang nyan nyang ipeulara lé sipa-i nyan. Pakon yo takheun? Meunyoe yo takheun, bèk peugah-peugah Aceh Merdeka, keunoe peugah bisnis mantong. Peugah trading mantong. Nyoe kon meu'en-meu'en Teungku. Uroe nyoe dihina lom bansa Aceh. Ha? Dipeumeu'en lé kelompok-kelompok Yahudi di Indonesia uroe nyoe di Aceh terhadap tindakan kebiadaban nyang ka lheueh dikoh uteuen nyan, deforestation, akhé jih ureuëng Aceh menderita dalam kemah-kemah uroe nyoe, dalam tenda-tenda uroe nyoe. Gohlom ka dikoh JKA lah, gohlom nyoe, gohlom jih, mandum nyan permainan Jakarta. Tetapi hana sadar bansa Aceh nyan. Jadi nyoe kon ceuramah Teungku, meunyoe hana seunang deungoe, peutak. Hana soe yue ék pih keunan. Ilôn bunoe tujoh goe geuyue ék lé Teungku host. Tapi lôn hana teukeucak lôn ék keunoe meunyoe hana geuundang. Karena lôn teupeue posisi lôn. Karena uroe nyoe nyang cukup yo sipa-i nyan keubeunaran. Karena sipa-i nyan tugaih jih dijak mita pembenaran di Aceh nyan. Jadi poin jih bansa Aceh harus sadar uroe nyoe. Bahwa dari jameun keulompok ulama nyang meujakrong dari Pusa Budoe Breh, uroe nyoe ka lahé Huda, ka lahé Muna, ka lahé MPU ikeureuja sabat. Keulompok nyang dipeulara lé sipa-i ateueh nan ulama-ulama ipeubloe lé awaknyan dan madain awaknyan, jih awaknyan hana dibela Aceh Merdeka, malah dihina. Nyoe peureulée keucatatan bagi peujuang Aceh. Ha, meunyoe na ipeugah dibenturkan, berarti nyan binatang. Meunan lé, tetap seumangat istiqamah. Wajéb lawan keuzaliman dan darah bansa Aceh hanjeuet jipeumaén lé bansa-bansa luwa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.